Kèyaè Santang. Lajân sodi ma polè, Pak, tolè. Dâggi' pajugi sè lajân, dâggi'. Du kalè la jhi lajân pabaju, yâ. Du kalè. Dâggi' kennèng nyamaè anu rèya. Murah senyum. Oh, murah senyum. Bulè bânnya', oh, yâ. Bulè, wè. Cè' ghighiri bi' abah kèna pamèra dâ' ijiyâ. Ta' sakola. Macam di kota aja. Dia pangarawat itu. Pangarawat asli. Seri jual. Kèyaè Santang. Kan ta' 2 meter. Ta' 2 meter yang. Mon sentimeter 2. Mon maghâr cora' semeter 2 korang, Pak. Iyâ. Iyâ, urusan semeter, yâ, semeter 2. Nah. Dâteng, ya. Berarti kanan, no. Berarti kanan. Jadi, apa jalan? Karang Jati, no. Aku apa nyaman dah, murah senyum. Bobo? Iya, terima kasih teman-teman. Kita review yang di sebelah timur. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Indonesia. Karapan Sapi Madura. Oke, kita review yang di sebelah timur.